Na, Steckelkerl, hat di des weggeschmissen? Ja. Dann machen wir jetzt das. Schmeckt's für di? Oh, das sind die Elfen. Zwei Stück. Geil. Drei Stück. Und eine ist weggeflogen.